All Dag gëtt et iergend en neie Weltdag vun eppes anescht. Heiansdo méi, heiansdo manner interessant. Mee dat kann ee vum 21. Mäerz definitiv net behaapten. Am Kader vum Weltdag vun der Trisomie 21 war um Belval den 21. Mäerz eng gréisser lass. Ënnert anerem gouf d'Ausstellung Born to be erëffnet an d'Dream Team 21 huet eis och eng Danzshow gebueden. Froen wéi Firwat ass grad den 21. Mäerz Weltdag vun der Trisomie? Firwat hunn déi meescht Leit zwou verschidde Strëmp un? A firwat oder wéi déi Ausstellung entstanen ass, hu mir fir iech beäntwere gelooss. Also den 21. Ass drëtten ass eigentlech dowéinst ausgewielt ginn, well et sech aus dem aus dem Problem eigentlech erausstellt, Trisomie 21, also Tri fir 3 Chromosonen, 21 op dem 21. Puer. Also huet sech den Datum 21. Mäerz, 21. Ass drëtten immens gutt ugebueden an deen huet sech och international esou agebiergert. Majo, dat ass déi Beweegung Odd Socks, dat kënnt aus dem Engleschen, ongläich Strëmp. An dat symboliséiert am Fong, bei der Trisomie geet et eben net esou wéi geplangt, geet et e bëssen anescht an heiansdo och vill méi faarweg oder méi lëschteg. Dofir, mir halen eis net esou un d'Reegelen a sinn e bësse méi kreativ oder non-konformistesch an dofir hu mer zwéi verschidde Strëmp un. Dat ass awer och dann e Symbol fir Solidaritéit ze weise mat deene Leit, déi eng Trisomie 21 hunn. Also effektiv, si ass eigentlech zustane komm mam Néckel Scholtes zesummen. Mär hunn eng Idee gehat mat him zesumme fir esou eng Ausstellung ze maachen, extra fir den Trisomie-Weltdag, well mer e puer Aktioune wollte maachen. A mir hunn dat flott fonnt, hei an esou enger Umgebung kënnen esou eppes auszestellen. An et ass dann och eppes, wat fir d'Liewe bleift, och fir si selwer, dass se konnten enker Modell fir esou eng Aktioun enker konnte sinn. Et ass eng schonn eng e Konzept an eng Recherche hannert där Ausstellung. Dir kuckt, wann Der déi Fotoe gesitt, dat ass eng Kéier mat der Camera obscura gemaach an eng Kéier mat enger Digitalkamera. An dat weist am Fong och déi zwou Facetten, déi een huet, wann een eng Trisomie huet. Et huet ee Momenter, déi sinn ebe méi verwëscht, méi onkloer. Dat sinn och Zweifel, dat sinn och Ängschten. An et huet een e kloert Bild, faarweg, liewensfrou. Dat heescht, et sinn déi zwou Säiten. Also et war eng Commande vun der Trisomie 21 asbl. Si hu mech gefrot, ob ech kinnt Portraite maachen. An dunn hunn ech ebe mat hinne e bësse geschwat an och iwwer d'Problematik oder wat wat d'Zil D'Zil ass am Fong, dass fir d'Leit ze sensibiliséieren, eben och wat ass Trisomie 21 a wien huet et a wou kënnt et hier oder wéi wéi kann dat sinn. An dunn hunn ech ebe virgeschloen, well ech ech maache vill Camera obscura Fotoen, mee ech hunn hei fonnt, dass ech misst mat enger laanger Beliichtungszäit eben, ech hunn d'Leit 3 Minutte laang hu se an d'Kamera gekuckt an dann kriss de jo och éischter den de perséinlechen, de Charakter oder och déi perséinlech Zich kommen éischter raus, wann s 3 Minutte virun der Kamera bass, vergëss de am Fong d'Kamera oder du bass éischter du selwer och an dat déi 3 Minutte sinn eben capturéiert ginn an dann awer och déi digital Fotoen, déi faarweg. Fir einfach ee Moment einfach esou ass en dee Moment gesäit esou aus a fir dann déi zwou niefteneen ze hänken an dat ass wéi e Spill bëssen fir jo déi zwee Momenter zesummen ze ze bréngen. Mee net nëmme Famill a Frënn waren do, mee och deen een oder anere Politiker huet de Wee op de Belval fonnt. Et ass esou, dass mir als Gemeng vu Suessem eng Invitatioun kritt hunn vun der Associatioun Trisomie 21 an et huet eis eng Freed gemaat fir hei participéieren, well dat e immens gudde Projet ass a well mir och fannen, dass mer méi esou Projete brauchen, sozial Projete brauchen, fir ze weisen, och wann d'Kanner e bëssen aneschters sinn, si se am Endeffekt net aneschters, well wat ass haut normal? An ech fannen dat ganz, ganz wichteg, dass een dat no bausse geet domat a mat flotte Projeten no bausse geet, dat bréngt ëmmer erëm Spaass. A wéi gesot, mir hunn och bei eis an der Gemeng eng e Meedchen, eng jonk Damm, wat bei eis am Altersheim schafft, eist Pauline, dat ass e Meedchen, Trisomie 21, an hatt ass an der Animatioun bei eis a mir fannen dat immens wäertvoll. Hatt bréngt esou vill de Leit, dat ass wierklech eng Beräicherung an dat ënnerstëtze mer ganz gären. An hei ass nach en Deel derzou vun deem Puzzle, wou ee kann sozial Aarbecht ënnerstëtzen.